Iya, assalamualaikum sob. Halo semua para sobat peternak, apa kabar nih kalian semua hari ini nih? Nah, di hari ini kita mau ambil ada telur nih, teloran hari ini dari 2 indukan dan alhamdulillah dua-duanya bertelur nih, ada di kandangnya. Nah, ini ada 2 butir ya sob ya. Ini telur ayam kampung, 2 butir. Nah, di sebelahnya ada ayam kampung juga nih warna putih nih. Ini indukan yang baru, sama-sama baru belajar telur ya. Nah, ini dia teloran nih gede juga nih. Ini beratnya sekitar 40-an gram ya biasanya kalau dia nih. Nah, kalau ini nih bawah-bawah ini kampung asli sob, gue biarin buat telur ngerem. Nah, ini dia kita kumpulin di sini. Yang kita kumpulin di sini adalah telur ayam kampung unggul ya. Alhamdulillah. Wassalamualaikum.